Than tlang la si le pasal tha ai niara then rukna sang bera chu makti in ameng bial ko ka nang himo poi ral suat tu pasal tha kap zama anti chu thupuar poleng mai emo kalauti a ilova in thup thei ve tuk zana ka chobar pui nge kha minaran emo kalauti chia atiba tanuai noi mai anila taka pasal tha kap zama hian ralan beidon emo sapui beini tak taka te ani lo chuan achem hriam seizum sin zet pani aman thiam em hi alek lam lo hle a tin ama hi tong tam lo le diar khim lem lovin asam tlem achi pa tronin adang zong athla vek thin awang te hian pasal tha kap zama ani ti hrelowa besual le tong sual anom chok reng ani kap zama chuan chu meiche om nem laka pa hrak si kha dol zorin izor le si do nelo lo chuak la miron bei reng te tin pona chuan a pen chuak cheta sang ber chu atlom khero mai che ingam lovin kil khata a thu tloka kap zama vek chuan mi pafa ini nange thauro atile tuara sang ber chu zun che thotin a thau tua kap zama chuan asama thamin akai suak ta dora lal in lampanin akai chhota zela chutia kholaya an in kai chuata ga chuan an thom hrema sa te an lo chuaka in hril chhong zelin thinglam mi puite chuan chin chang hriat tumin an ron nai tuawa lal in thlendon naya ama kap zama te in zone an thlen chuan suak lian le soiluta an ron dak chuak ve a chutia kap zaman an lal fapa achip sama thama kholaya akai dor an mu chuan an thingrim khero mai suak lian chu achem puinen a ron tlan chuak ngal mai renga nawa engwanga kan lal fapa khatin i ron ti chuni le thingrim ha chang thial bab hian atia kap zama chuan vot rai hian nanga thui hruai po khan miron zui vela a thang a top kan thleng lo tur ani alo ti a suak lian le soilu ta te chuan an lal fapa chu a che fu lo hle ti an hre thiam mai a suak lian chuan nawa i thla ngal lo ani chuan i lu kala nge yang ati ta cheu mai kap zama chuan i thaya thu le ti chawa changin le hoi map lo hian lal tu lam chu apan ngawa suak lian bok chuan a chu ti fokawa mi tham lo chu lo ngai takro i lu kala khopang tia au tuarin a chem hlai lian hriam vervor chu vei vilik zoin aron tlana kap zama chip zona tak chuan aron sa ta sok mai mi pui chu an tre thota kap zama chu rang zet hian khap khat ve lekin asira ading son hleka suak lian a chem chu atak sa hrula awing ta fuwa a kap zama chuan rang emin suak lian a chem hum na kut chu a pet ngal chora suak lian a chem chu a per ngal nola suak lian a chuan a kut longa pomchil hi a han tum le a kap zama chu a lo per son le ta zau mai sang ber zok chu a bo thuta thuaya kap zama chuan kan tuklo pasal tha chuan enge mo iti khut chu ni le ti in deuh so zet hian atlo zui boka suak lian chu thin rim teuh hian a thau tua kap zama chu a mer rum ngang mai che than tho le du viau ma se pasal tha ai thurate ai hrangate ai hniarte an lo thlen ve ta ka chuan che than tho le na mi ya angai ta bik lowa lal tual an thlen chuan lal hrang chuan a chu pona alo ding wang towa ka upamin fapa pasal tha kap zama chuan eng thil nge i hriata khati chiama tuklo kholal fapa meu i ron chai chho tak mai ni a so khok tur po i hre phavek ang mo alo ti vin thaka
kap zama chuan lalpa a so khok tur chu ka hria e tin a thil ti za thlak zia po ka hria in ka hmu nge e tin a lo chhawn vata rang chuan a chuan ani chuan I thil hmu le hriat te chu han soi ta che thutling lo ani hlo zongin I tuara van pui chim an soi aina sa thlengang ati le a kap zam po chuan ani ni kan ni mayang chu lalfapa tlak tlai lo zet hian kan khaw thinglam nula pakhat pawng sual atuma ka phok ani ati chia chu mipui an phun ngal mur mura sang bera chuan lalpa he I pasal tha hian mi thik wangin dotin mi pu mai ani e alo ti ve boka kap zama chuan doi zepa kamit nge in I saruak lai ka hmu che ani kha ati vin thaka sang bera bula chuan suak lian ale soiluta an om ve awangin a thla amuang ve deuh ani lalpa I pasal tha hian angai theilo ka ngai lai mi bi thla a tlom la in mi pu ming chiat atum ani ati le ta fana rang chuan a chuan ole tu nge nula chu han ko ngal ro ati vin le thaka kap zama chu ngoi ringin nakuna an khonula thinglam par moi chu amual pho don ta heng chen lo kalpui lo zok ila thatur o ati ru ro neu newa rang chuan a chuan tu nge nula chu ati vin le thaka kap zama chu alangoi ngal mai sang bera chuan lalpa I pasal tha hian dota mi pu wangin engma a soi ngam to lo ani e soitur engma a hre to lo ani don kha ti fu in ti zet hian alo ti a kap zama chuan sang bera chu rum zet hian amel kala rang chuan a vek chuan kap zam soitur inei to lo em ne he thila hian soitur inei to lo adi chuan thu top ka siam do ne atile ta khur mai kap zama chu aril ru a in sual na sakher mai nula hming a soidon chuan ati mual pho ani ngal mai don si a soilo ani chuan lalfapa meu kuthlakin kholaya a chei kha ani a hremna ana sa hle don ti po a thakiau mai boka pasal tha ai thura telam a han hoi phaya ai thura chuan kap zam ril ru hrathiam ni om takhian I thutluk na ang ka pom pui che ti mel takhian alo en leta ai hrang ale chal thiang ero makti in an meng phar on ona kap zama chu adik zok ngei ringam ma se engma a soidu tlat box silo chal thiang a chuan ai hniar engei ve dan le ti in abula ding ai hniar chu azota changtu an om mai lo awangin a han hoya ai hniar mel mu tu reng alo om lo he pa tak hi su o tin a phun nuwa sang bera chu a hoi sang le ta vul kher mai lalpa I pasal tha hian soitur a hrelo ani e ma se ka thlen in tlangwal ani a hremna ero pek kher angai love maro chu ka cham chung chuan khua a hian khosave to ri lo se alo ti zungzunga lal hrang chuan a chuan kap zam soitur inei to lo mo ati vin le thaka kap zam a chuan o lalpa soitur ka nei talove I hremna mi pek ang chu ka pome ati chuai reya mi pui makti chu an phun mura nu naute thlamuan tu khodai ngul pasal tha kap zam chu adik lo an ring thei tlat lo ane upa lian shima chu lal tuala lo chuk thla in kap zam ka fapa voi te khat po thil ilati sual ngai lawa tuna po hian iti sual ka ring lawe thil in thup a om ani tiro engpo chuni se atop I thlenanga yang kei ipa hi upamin hian ti sak thei se ka nei lawa ma se ka ring tok che ni ati khur hleka lal rang chuan a po chuan kap zama chu adik zok nge aringa ma se engma a soidu tak si lo awangin thiam lo achan tir lo thei si lo ane khaile kap zam
soitur inai tak si lo awangin hrem nge che ingai ani ma se lalfa paza ngai na in inun zuwa ani anga salam choitir ini lo bokang ma se kan khual tha te cham chung chuan thinglam i chhuwa san ri anga yang atita a sang berale a thui hruai te chu an hlim kher mai an kong dal thei tur pakhat an thian fai ta phota lim tak le ti sual nei lo ni om tak hian an nui vur vura chuti lai chuan mipui hnung lama tang ai hniar o ngei mei chuan lalpa thutluk na isiam ma deuh ani khongain milo ngai thali ram te aron ti tamaya ai hniar lam chu an hoi thapa kap zama chu mel zokin pasal tha kap zama hian ti sual anei lo khodai ngul sa le ral laka khuwa venga chan him thin tu pasal tha dik tak ani tuna po hian chu tho chu ati ani ati lai chuan kap zama chuan nilove ai hniar atoke lalpa kadik lo zok ani e ai hniar hian mi chan adu luata aron soi ve mai ani alo ti thoi thuaya ai hniar chuan nilove ama du thu nge in an mei che soipo karon hruaya nunglama son a ome ati chia chu an hoi ngal thupa mipui hnunglama chuan thinglam parmoi mankung chu puan hlapsinin mitui tla zoi zoi hian alo ding renga sang berate pathum ero an meng phok kher mai rang suana chuan heta ron hruai ro ati vin le thaka mankung pasal tha kap zama soi hi adik rengem nge lalfa pa sang bera soi hi adik zok an tile khola mankung i chuan pasal tha kap zama kha ron kal lo se chuan ka chanin mai an chan po atluk to ho lawang tia changin atap zoi zoya a thian nu zai chungin alo ku ve vat boka sang bera chuan do he nu lenga misoma mithlem te te a heti hian mitile si amo avoi khatna chau po ani lo kanula ini kha lo en ve ma te u amal te hi angawasin ti tuarin mankungi chu apan hnaya tualaya phi thlu khon tum chuan aban ngala rang takin chal thianga alo tlan wata sang bera kuta chuan alo man chata mankungi chuan thinrim okhur hlek hlek hian iwazak thailo em inula kanilawa kaningai heklawang kapuan mor po idek heklo lalpa he lalfa paten om hian nupuya neya misoma kadu lo awangin miti lui atuma pasal tha kap zama hian miron chan man hlau zokani ative ta phiar mai le tuklo lalfa pa sang berpo aduai big lo kheromai lalpa henu hian dot muhlumin miti mual pho atumani tukin jing khan ka thian te pahni nen hian jing sawa tho tlai hup tumin kan chuaka henu hi tuikhura tui alo thal meka tuk chuan ei khama leng turin min somani khokhat nula mer tha som na ve meu chu ngai thu takin ka han lenga a soisa ang nge in anu po alo om lo renga ti chuan aka pui chuana kan lilu lain he i pasal tha hian milo bi thareng ani chek ang chu aron langa eng khosoi set lovin kut mi thlak ngala he mi hurnu hian azale mual pho a hlo luata mi pu chetavek ani hi alo tilet ve sala sang beradot soi thiam lutuk le zak thailo lutuk chuan mankungi chu ati hril hei lek lek zoka ma se fan ainu minasa thin thok akai tholak lo ve tlat lalpa he pa hian dot asoyani alaka voi te khat ma kala tlom lo nizan khwal buan laya thil thleng zong zong po in mu vek kha tukin tui kan soi lai po in kan in mu ho lo lalfa pamal kani a kanei che ani chuan thi le dar idu du inayang ti a mi thlem pon ka hnar zel awanga tlom la in misual lui atuma chanpui tu ngaya ka au pon nanga chal thianga le ai hniar te zong
fam khomoi tu an ni to angte atia miti chiat main pasal tha kap zama alo thleng hlau zo kani he do he ten om laka hian kain phal rai lawa kain phal ngai hek lawang atile ta phiar mai lal rang suan ale upa ti chuan ro rel dan tur thiam har an ti kher mai rang suan a chuan ngoi vek turin thu a petangota lal le upa ti chu in chunga an lut diala rei tok fang anin ron khom nuwa chuan an lo chuak le ta a pasal tha ai thura chuan tuma lo beng cheng lo ula thu ka zo ate chawin mi chang tur ani ang ti in thubula han tan phota sang bera chu ko na in man kungi chu i lo ngai to thina mo ati vot reya sang bera chuan ngai to e vo in hi avoi khatna ani lo alo ti sam eta ai thura bok chuan ani voina po chuan i ngai man tho amo ati le a sang bera chuan te reng mai in pasal tha kap zama po hian mi hmung renga lom ati le ta khau mai ai thura vek chuan ani tukin zinga chuan tui khura i hmunge yamo ati le a o munge ye leng turin mi som nge alom ti in sang ber chuan alo chang le a atoke lo wading son le tari la man kungi kha lo hnai ve ro le ai thura chuan ati zom zata man kungi chu alo ding hnaya sang beran huai taka thu a soi ngam zel awang chuan chal thianga chu a hlau thongin a thin a phu zoi zoya alung di man kungi chuan alo phat san reng em niang ti te angai tu aneu newa ma se ni thein a hremol silo ai thura chuan man kung vo in lawa po sang bera khan angai thin to cheni in asoya adik rengem tin nechin khan ilom pa chal thianga le ai hiara chu pial ral moi tu an ni to ang ti kha isoin ka hreboka atidap dapa man kungi chuan he pa hian kapuan mor po ala dek lo ani ne na in ngai turin hun po a om lo voina mi bei lai chuan ai hiara le chal thianga te chu asoi nge yalom atia ai thura chuan ani le voina khan atlom man cheni in a in soya ti in azot le a man kungi chuan mitlom lo ma se pasal tha kap zama kha ron lang vat lo se chuan ka chan a chhevia wang ati ve maya ai thura chuan atoke pasal tha kap zama kha lo hnai ve ro se ati le a kap zama chu alo ding hnai ve le a kap zam voina khan eng titia man kungi te ina hankal khang thil kha eng tia han hu nge ini hriat lok thil inei nge ton sabop ti in kap zama chu azot ve le ta kap zama chuan ton sabop an soyang po anima ana kan tuk chuan ei kham sang bera hoi herle tong che dan khan ka ngai ati thazan lo dewa ka thli thlai ta ani atia ai thura chuan ani sang bera laka chuan man kung chu alo tlom rengem iwa mu in engtin nge an om atile ta zela kap zama chu angoi tawang wanga chal thianga chuan thodep depin kap zama chu alo thlir reng boka muang ban chalin ka hremai lo ka han mu chuan dal tu nei loin sang beran alo bo thua atita a sang bera chuan kati reng khamo tin alo nui huwa huwa man kung le chal thiang ero an kun ngaya mi pui po an phu so mai ai thura chuan ani le i han lu lai chuan man kungi chuan tran pui tu awin emo a che rengem atile a kap zama chu angoi le wangwanga ai a aw lowa a che ri po ka hre ho lo atile tamai mi pui chu an phun tamur mura chal thianga chuan man kungi chu ril runa zat hian amel tlok tloka man kungi pon chal thianga mela mu chuan aril ru ana ve kher mai ma se
dawta pu ani na chu fihlim ngei tumin a in pet ru fana sang berale a thian te chu an hlimin an hoi vula ai thura chuan mankung tuna pasal tha kap zama soikha adikem aron hmu lai cheu in chanpui tu I aw lowa dal tu nei lowin abo thu che ati chu ati le a mankung I chuan chan har ati khero mai sang bera chuan dik chi e dot ka soi ngai lo sai lo lal fapa kani hi alo ti man mo a ai thura chuan odam dap hian mankung ka zo na che chu I hria em a han ti le a mankung I chuan ban chal hian an soi kha adike atita a ipui chu an phun mura then khatin kan mankung chu alo vaten om vele an lo tinang nanga then khatin khua atang not chuak ro an lo ti ve boka sang berapo a hoi sang na ngiang mai ne tu chan in ti chang takhian anui vura chal thiang ero dar sa thlak ang mai hian azoi noka mi te hmu'a moilo ngai tu in a in sum hrama a thin lai na chu mi pa fa ma ni se tra pui hom hi a chak bera a lung lai kham tu mankungi a hlim na ber kha heti alo ni ta si a bengin hrema se a thin lung chuan mankungi dik lo na ani aring thei lo mangai na wang te po ani ma na le mankungi chuan ring zet hian ma se lalpa soidik ma se in ngai ang kha ani lo ania chanpui tu ka awa pui tu ka nei si lo mi pa fa in tharumin mi baya ka chaw lu tuka ka au thei to lo zo ka ni tin dal tu nei lowin mi bo ma se eng tin ma mi ti man lo ati trok ma se athu soi chu tu beng ronga ma alud lo emoti mei tur hian an phun rimur mura chal thianga benga ero fia tak hian arinon tluka adik ngei po aring ani ai thura chuan mi puite chu ngoi tura ti in mankungi po chu lo tol son deuh turin ati boka mankungi chu chal thianga le ai hniaralama a thian nu nen an phaya chal thianga mita tak en kalin chal thiang nangin eng tin nge mi ngai ti in azot khola chal thianga chuan a chan mei lo awangin mankungi bok chuan chal thiang kadem hok lo che mita mu le benga hriat te hi adik vek kher lo na in rin thu nen chuan a in me bel thei zel tlat si ani ma se mi te chuan eng tin po mi lo ngai se ka tuar thei zelang nang le zelin mi ring zo lo ani ero chuan ka thuar chuak thei don em ne oi thiani keizong ka wana duai bik e mai ka nu lo ho thuai te ka pa ka wangai tak e o ati vonga mankung inu hi a thingphur ala ho lawa a fanu hnem tu ngaya dota pu ani ti hria se zong a thingphur tur le a em chopa kalsanin aron tlan ho vong mai tur hi ani a zai chungi chuan thlem ngei na a hrebik si lo a oma ku abetin a tra pui ve tloka chal thianga chuan muang ban char hian mankung ka ring hlel ho lo che sang beralaka chuan lo tlom ta po ni la kan tiam bia thu te kha ka su chuang long ka thok tok ma chuan I ma a I bula ka om reng to ang heng buaina la ka tang ka veng thei lo che awangin mingai dam ro o adikhur hleka ai hniar po chuan an thian nu mang ang taka chap zoi dara chuan beng thakin mankung lo ngai tak ro o voin ni tlak ma hian alu kala lo ani chuan mi pa fa ka ni lowang ati ta cher mai le chuti lai chuan pasal tha ai thura chuan ai hniara zai chungi le chal thianga te hming lamin tual zola ding chuak tur chuan alo ko hi ani a an din chu a hnu chuan zai chung tukin zinga mankung inen tuin thalem ati ngal tonga zai chungi chuan o
nang po itel ve kha alo ti tamaya ai thura chuan nia keini pa mai tan chuan tui thal ve angai meu sia ati zaya ai thura vek chuan ani sal thiang voina ai hiar nen in om dun rengem enge iti atile tadaya chal thianga chuan o tuk thuan ai kham atang khan kan la in zui ngar ngare ram chu kan tum awangin kan in buat seya marcha kung le an ringte zena siam tumin kan la a thlang pial tle pa khuan silai mu kan hrual bok alo ti maya ai thura bok chuan ani le voin in hun mana eng emo dik lo deuh te ton le hriat in nayem ti in adil chut ta dewa chal thianga chu angoi wangwanga ai hniara chuan lo chan khalin o an ring kan lak lai khan ke iphi lungphera ka da maya kan lak zo chuan ka ipa rul tu ha amai ro vek to alo oma mi chu ma in ka hmu hlawa ka vo hlum ta ani hei kala ak tharenge rul tu ha abuak hlum to ke zung pui tia zet hi aron phora chal thianga po chuan ke po ka ipa alo om ve thawa ka vo hluma ti in a ipa tang chuan rul tu ha mei ro vek to hi aron phor chuak ve a sang bera chuan enge mo hetianga miti kwal mai mai ni le kan buai na le rul tu ha in eng in zom na nge an nei ai hiar le chal thianga an tel ve a zeng ani lo adik lo zok po hrem ngam lo lal le upa lek emni inni ati ta phiar mai le ka puya tang chuan ai thura chu rang zet hian aron zuang thla a sang bera ma a tak chuan dingin lal rang chuan a khuwa thinglam hian thudik hrema salawin ro arel mai ngai lo nang ni ang mi bum mang le do he ho tan hian mun a om ve lo ve ti in sang ber chu a hnek thal ngal topa soilu ta le suak lian chuan an chem humin an ron pan ve ngal boka ai thura an ron bo ma chuan ai hniara le kap zama chal thianga le ai hranga te chu an lo dok zoka suak lian le soilu ta te chu tual chara chuan an thal ngal hona lal rang chuan chuan ai thur enge thil om zia hi le idu du thu izota a chan engma soilovin lal fapa kut i thlak le ngot boka lei nei lowa ro rel thin kani hi thian that na le upa ni na pon hrem na chu a ol don hlek lo ania ati vin thaka ai thura chuan lalpa ka soi fiak masalowa ka thiam lo ani e thu om dan chu hetiang hi alo ni e ti in mi hran thu a zo chan le a topa thil om dan chu a soita a tikhan than tlang la si le pasal tha ai hniara then rukna chu kan lo siar zo le ta a na tuk zana tang chuan zan tinin pasal tha thon thu hi ap kan tum to don ani